En plezir pour rezwenn nou pour nou bann aktyalite spor. Bonswar. Seksyon kominote, lwazir ek spor pour tou dan Konsey Nasyonal pour Spor in lans son kalandriye aktivite pour sa lannen pour koensid avek bann aktivite spor ki'n repran nasyonalman. Sa ti pandan en pti aktivite ki'n fer apremidi Stad Linite e i form parti en pli gran kanpanny apele Annou Bouze, ki annan pour bi motiv piblik an zeneral pour fer omwen en aktivite fizik apre sa pandemi COVID-19. Seksyon spor pour tou dan Konsey Nasyonal pour Spor ti etabli an 1990 avek bi promot, sansibiliz e kree bann lenfrastriktir ki pou ede avek devlopman spor dan lakominote. La, plizyer groupman i tonm anba sa seksyon, tel ki progranm pour bann trwazyenm az, baby gym, nature walk, parents welcome, zwe tradisyonnel, lasosyasyon paralenpik, e la tou dernyerman, progranm Annou Bouze, ki li i annan bi pour ankouraz piblik an zeneral pour fer en aktivite fizik, sirtou apre 2 an kot pandemi COVID-19 ti'n preski dir met en stop avek bann aktivite sportif. Sete direkter spor konpetitif dan Konsey Nasyonal pour Spor, Alain Alcindor, ki ti ofisyelman lans sa kanpanny Annou Bouze. Sa ti deroul dan prezans bann travayer sa konsey. Mon krwar tou dimoun Sesel i very happy ki Minister Lasante in tir en bon pe restriksyon pour ki dimoun i kapab fer spor, ki swa practice ouswa konpetisyon. E NSC nou satisfe avek sa e mon krwar bann federasyon pe look forward pour zot kapab konmans zot konpetisyon sa lannen. Lefe ki i annan de trwa federasyon ki pa'n kapab fer ditou konpetisyon e i annan menm ki pa'n kapab fer training akoz bann restriksyon ki ti la. Me nou bezwen konpran pour dir sa bann restriksyon ti neseser. I byen ki nou ki administre spor, i konmans par nou e nou pe donn legzanp. E nou zis lans en lapel avek piblik ki zot napa leskiz prezan pour pa vin aktiv. Sa kanpanny pe ganny fer an kolaborasyon avek Minister Lasante e direkter Unit Kominote, Lwazir avek Spor pour tou, Francis Remy, in dir ki sa progranm pe anvoy en mesaz for pour popilasyon ki'n plis ki ler pour angaz zot dan bann aktivite sportif. Tou bann progranm spor, savedir ofisyelman i fini demare. Bann progranm spor pour tou, bann federasyon, zot kapab demare, nou pe dir zot in ler pour konmanse. Napa, personn pa pe tenir zot deryer, personn pa pe dir zot pa kapab, nou pe dir zot ale, annou al fer legzersis. Bann dimoun osi, bann lorganizasyon travay, akoz la ki nou pe fer, se tou bann lasosyasyon pe fer zot bann progranm, pe al konmans zot bann aktivite. E sa menm ki nou pe dir, annou bouze, napa leskiz, in ler pour konmans fer spor, in ler pour nou angaz lapopilasyon dan bann aktivite sportif. Msye Remy in dir ki pandan sa mwan Fevriye ek Mars, pou annan bokou kanpanny ki pou promouvwar e sansibiliz popilasyon lo bann aktivite spor pour tou ek bann aktivite spor an zeneral. Bann manrmay baby gym in fini konmanse. Yer nou ti annan bann sesyon avek bann manrmay lazenes, zot in fini konmanse. Bann ladministrasyon distrik, nou'n fini fer meeting avek zot. Sirman apre pros 2 an kot nou'n viv anba serten restriksyon, lansman en tel kanpanny i reanmenn sa lespwar ki tou pou retourn normal en zour, menm si pa 100%. Apepre 2 an, nou pa ti pe bouze, konmsi as such dan legzersis. Vi ki mwan osi, mon ti war mwan, mon met kilo, e tou, selman tou, menm letan mon ti vin travay, mon ti pe fer bann pti legzersis, mon war mwan ki la tou dernyerman, mon perdi apepre 4 kilo, be sa enn la mon war li vreman efektiv, vi ki Dokter Gedeon in donn en pti go ahead pour nou bouze, vi ki mwan mon dan en group Kilo Game, mon krwar mon pou pli bouze la, vi ki nou'n ganny sa loportinite. Savedir ti keksoz zot ti pe espere lontan, en? Wi, nou ti pe esper li lontan avek pasyans, akoz ou konnen, ler ou santi douler isi, douler laba, e deplis sa legzersis i a ed nou, akoz mwan osi letan mon ti konmans bouze, ki normalman mon pa'n, sa 2 an mon pa'n zanmen ganny COVID, konmsi in ed mwan kantite akoz in plito ogmant mon respirasyon, akoz lontan mon ti marse, mon ti fatige, apre, konnen ou ti pares, ariv kot lakour, santi ou lour, la konmela, ariv kot lakour, parey in dir bouze, ariv kot lakour, mon ler mon sorti la, mon bouze, mon bouze menm kot lakour, tou louvraz mon kapab dir mon pe fer, mon pa rely lo personn la. Sa 2 an mon pa'n kit mon fit ditou akoz zis mon louvraz mon ti pe fer, mon ti pe travay avek COVID. Mon ti dan COVID, pe driver bann ners partou, izolasyon, transport bann dimoun ki vini lo erport, bann zafer. Mon ti laba pe fer bann louvraz, pa'n ganny sans pour deplase okenn landrwa, ziska ozordi mon ankor laba pe fer sa louvraz ankor. Se vreman, mon ganny mon letan dan midi, mon fer li la. Savedir la full kilo pour ale la? Kilo mon ale dan midi la, tou le midi mon pou ale apre sa. Mon fer 165 vini, konnen. Ale, mersi. E pandan lansman sa kanpanny Annou Bouze, in ganny anonse ki byento pou annan lansman komite sports dan bann distrik. Sa se avek bi ki bann distrik i zer bann aktivite sports zot menm. Nou rezwenn ankor Msye Francis Remy, ki direkter unit kominote, lwazir ek spor pour tou dan Konsey Nasyonal pour Sports. Vi ki spor pour tou ki annan manda prezan pour regard en pe spor lo nivo kominote, nou pe lans en lapel tou bann dimoun ki anvi form par komite spor dan distrik. Nou pe al met bann form dan bann distrik, zot pran zis pour al kot zot bann distrik, montre zot bann lentere pour dir, mwan mon anvi vin servi mon distrik lo komite spor. Zot pou anrezistre, apre bann komite a fer en pti eleksyon, nou pou annan komite spor dan tou bann distrik ki pouvwar pour reorganiz tou bann spor dan bann distrik. Nou pou al met striktir an plas ki tou distrik i bezwen annan en kominote spor. Nou'n fini koz avek bann DA, nou'n annan avek meeting avek Minister Gouvernman Lokal ki pou fer sir by Desanm, tou bann aktivite spor dan bann distrik i pou ganny zere par distrik zot menm, e zot pou annan bann komite ki pou zer tou nivo spor dan nivo kominote, pour fer sir ki Annou Bouze i kontinyen. E wi, vwala, sa size i fer nou tous lafen nou nouvel pour ozordi. Mersi pour et atantif.